Jakhong niphai 17 arni adap porphai 11 ra chitim malom pen National Highway 39 akung PWD IB Lahorijan along businessmen, traders lapen senior citizen atum pen chethan chimon amei kepadopon. Sonsi Bipul Tisso GLBC amaiphu pen mei chariponsi chunbang Sarsing Teron pensi mei athepi aphuthak lamthe jaiponlo. Adunthu alohi sarpo aman pen Nitul Saikia OC Khatkhati PS, manpeng alohi Taxation Department pen Sarpangri Ronghang, Inspector of Taxation, Birti Beypi, Sarbong Tokbi lapen ari sangho atum chetongdun. Laso along Hira Chetri SGB, Bijoy Teron Advisor anparta manpeng kedo kethe kiding atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along jasemet Greater Lahorijan Bazar along kangthir-et pen kedo thekji aphansi kachetongdun alohi atum pen than pachini tekang. Hithi irui pen arnisi apharman mate urmi arni anerlo porphai 2 an kulat do-an kanghap-etji aphansi cheparaiponlo. Lapen kenangsot emergency service, medical, water supply lapen gas haihui an ke ingkirponpe pusi thanponthu. Bangso angbong pen kangkir arni komatne jongsi GLBC alam patepek pulotangte kulatso atum ihum along tangka 500 an adai pinangpo. Lapen kulat kethe atum an ke ihum pen tangka 10,000 an adai tunangpo pusi chedon sar pen lamthe cheparaiponlo. Law and order mate Khatkhati OC Nitul Saikia pen lamthe kejaipon ateng ke Lahorijan angkang along chojor cholang ahin sonsi kulat kebi mesen ingsamjin pen kedo kethakpon thekji aphan business an ke Greater Lahorijan Bazar Committee atum ahin pensi lang chariponpo. Lapen anparta jasemet law and order ahin anat kopisi keklem kacherapdun nangjima, ajo phirlo anta nangbirta lote nangcherapdunpo pusi thanpon. Lapen halapu Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum ahin pen mate Sarpangri Ronghang, Inspector of Taxation pen business keklem atum an setame apor ateng pen professional tax, trade license haihui ke renewal asai klemver nangji. Lapen anparta komatne jongsi kulat kebi pen trade license, professional tax haihui selamlelang pulote lake prapjin pen apply si cheselamvek nangji pusi thanpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.